Madam, misie, bonswar. Mersi ou pe rezwenn nou pou nou koz lor laktialite an kreol. Anou get bann tit sa zournal la. Definir enn bidze, planifie bien ki ou ena pou aste. Tousala li fasil kan ou fer enn lalis. A lokazion Lazourne Mondial bann Drwa bann Konsomater, nou pou koz lor kouma ou kapav fer lekonomi kan ou adopte sa bann ti astis la. FCC finn sezi bann dibien enn valer 7,4 milion roupi dan kad so lanket lor trafikan ladrog Mike Brass. 95 an de sela, dan Porlwi, lavi katolik ti ne. Depi enn zournal relizie, ziska ki linn koumans rakont bann zistwar kominoter, nou propoz ou sa parkour la dan sa zournal la. America is not Canada. Deor kapav diskite lor bann esanz komersial, me bizin respekte Kanada so souverennte, se seki nouvo Premie Minis Kanada, Mark Carney, finn dir konsernan bann menas Donald Trump. Sa 15 mars la, nou pe selebre Lazourne Mondial bann Drwa bann Konsomater. Fas a enn ogmantasion dan bann pri, bann konsomater, zot finn bizin sanz zot bann labitid, fer bann asa dan enn manier intelizan. Ena bann tips ki kapav permet ou, konsomater, fer lekonomi, respekte ou bidze ek evit fer bann asa inpilsif. Anou get tousala avek Claudette Geoffroy. Premie konsey, definir so bidze ek planifie so bann asa. Pou sa, ou bizin sinpleman enn lis de kours. Kan nou fini fer nou lalis, nou fini swazir nou komodite, nou fini swazir nou lie kot nou pou ale, nou bizin get nou bidze. Nou bizin fer tou seki nou pou aste dapre pri ki nou trouve, dapre promosion ki nou trouve, kas ki nou ena dan nou portmone, kas ki nou ena dan nou pos. Lalis an me, defi se tenir a sa lalis la pou evit bann asa inpilsif. Kan ou rant dan sipermarse, nou ena tandans pou pran trwa zartik, e olie de pran trwa, ou pran 10. E donk, arive lor lakes, nou ti portfey gagn enn tipe dimal. Donk, mo prefer fer lalis koumsa, bon, mo target mo bann prodwi. Enn lot fason pou fer bann asa intelizan, se konpar bann pri. Kit a fer plizier sipermarse an fin de mwa. Il faut juste comparer les prix parce que nou gagn plizier pri dan plizier sipermarse, donk, idealman, se kelke zekonomi. On regarde un petit peu les brochures, déjà, online, on regarde les brochures, et puis ça, on fait nos choix. Où on va aller, par exemple, à la fin du mois, on fait deux, trois supermarchés. À quoi vous faites attention lorsque vous faites les courses ? Ben, naturellement, on regarde le prix et on regarde la qualité. On essaie de faire avoir ce qui est bon pour un prix correct, ne pas trop dépenser. Enn lot konsey, pa toultan privilizie bann mark. Par exanp, enn komodite ki pe vinn depi dan pei East Europe, so pri li tre, tre ser. Samem sa komodite la dan East Asia e dan pei arab. Si ou aste bann komodite ki sorti de sa mem brand la, ki sorti dan sa bann pei ki mo'nn dir ou la, so pri tre meyer marse, tre konpetitif. Bann koupon ek bann promosion kapav enn osi exelan mwayin pou ekonomiz larzan, me sepandan, bizin et pridan. Zot gete sa komodite la, ena so expiry date, pena so expiry date. Parski souvan, nou ena tandans pa verifie sa. E malerezman, kan nou fini pran li, se enn gro problem pou ale, vini, pou resanze, donk, nou verifie. Fas a logmantasion bann pri, sitwayin konsomater finn sanz so manier fer so shopping, enn tas ki demann disiplinn, planifikasion ek sirtou lintelizans finansier. Bizin disiplinn osi, donk, pou ou bien planifie ou bann finans. Bann lezot nouvel, se enn tradision pou fet nasional. Prezidan Larepiblik ofer enn garden party dan State House. Bann dekore ek zot fami, antre ot, partisip dan sa rankont la. Dharambeer Gokhool finn akeyir plizier bann invite, parmi Premie Minis Dokter Navin Ramgoolam. Independent Complaint Commission finn pran rele depi CCID apre plint ki finn depoze par enn ex-polisier kont Special Striking Team dan kad arestasion Vimen Sabapati. Nou aprann ki IPCC pou bizin interoz bann polisier ki ti alepok dan SST. Ex-polisier la ti remet enn video a CCID ki li ti filme pandan arestasion Vimen Sabapati an me 2023. Nou ti pe koz sa dan bann tit, dan kad so lanket lor trafikan ladrog Mike Brass, Financial Crimes Commission finn sezi bann dibien enn valer 7,4 milion roupi. Lakour Siprem finn donn enn lord konsernan sa le 7 mars. Bann dibien ki konserne, se enn speedboat ek enn lakaz ki trouv dan Albion. Migan Ponapanaken. Financial Crimes Commission ti fer sa demann konfiskasion la apre zizman Financial Crimes Division Lakour Intermedier ki ti kondann Joseph Noël André pou blansiman larzan an 2024. Sa zizman la ti expoz bann lien ki li ti ena avek bann trafikan ladrog, parmi Mike Brass. Joseph Noël André ti inkapab zistifie lorizinn so bann fon e ki pe pirz aktielman enn penn 1 an prizon. Dan so desizion an dat le 7 mars, Lakour Siprem finn ordonn konfiskasion enn speedboat ki anrezistre lor nom Mike Brass ek osi enn lakaz ki apartenir a Sandy Alagen, konkibinn Joseph Noël André. Lanket FCC finn revele ki bato la, evalie a 2,4 milion roupi, ti servi pou fasilit trafik ladrog lor lax Moris-Reynion. Lakaz dan Albion la, ki evalie a 5 milion roupi, finn finanse par bann fon ki sort depi trafik ladrog. Dan enn kominike ki finn tire yer, direkter zeneral par interim FCC finn dir ki desizion Lakour Siprem vinn temwagn determinasion FCC pou demantel bann rezo finansie ilegal. Avek enn lespwar ki zot mesaz al ver enn maximum personn, Kolektif 420 finn organiz enn lamars kont ladrog azordi gramatin dan Roz-Il. Se avan tou lokazion pou rapel ki solidarite ant bann ONG ek piblik li inportan pou lager kont sa fleo la. Bann partisipan finn marse osi pou sansibiliz lapopilasion lor bann danze ki lie avek ladrog sintetik. Reportaz Shrina Padou. Enn kinzenn lane avan, Jordan pa ti pou kapav mizir mesaz ki ena deryer sa rasanbleman kont ladrog la. A sa moman la, li ti ena zis 17 an. Li ti pe koumans so desant ozanfer. Ti gagn problem familial. Apre problem familial la, gagn diskision, ziska mo plin, ziska mo tom dan ladrog. Depi a 17 an, la mo ena 32 an, pe sey sorti ladan. Zis mwa, mo travay ki pe tini mwa. Sa samdi la, Jordan, bien plis ki enn spektater dan sa lamars la, soufrans ki'nn exprime par bann paran, bann pros, li konpran li. Bann konsey mo ena bann zenn. Zot ladrog pa tous sigaret, li koumans par sigaret, sigaret li vinn enn mas, mas li vinn konprime, siro, ziska zot tom dan ladrog. Depi 12 an, kapav mem plis, mo lavi inn vinn enn kosmar. Mo lene ena 42 an, mo deziem ena 34 an, e lene li marye, li ena zanfan, nanye pa konte aster pou li, apar sa. Bann zenes, mem ninport ki ladrog ki sazi. Se pou fer tann lavwa bann viktim, ek partikilierman ladrog sintetik, ki bann ONG inn regroup zot. Ansam, zot anvi provok enn priz konsians ek partisip dan diskision avek bann otorite. Pe pronn pou rediksion de risk plito. Bann rediksion de risk, li vinn atraver sa bann sanzman la, bann sanzman de mantalite anver bann dimoun ki konsomater. Nou anvi ki diskision ouver otour d'enn tab ronn. Ena enn razenisman de la konsomasion. E sa razenisman la fer nou per, e de bann prodwi ki pe sirkile fer nou per. E sa prodwi la, li aksesib, li bon marse. Nou bizin ena enn apros olistik e integre. Mo'nn vini pou soutenir tou bann mama, hein, pou zot zanfan ki tom dan sa fleo ladrog la. E vreman, sa pe vinn enn gro problem pou nou. Bizin trouv solision. Ladrog, se pa enn solision. Kan ou ena enn problem, se ouver enn spor, ouver enn dimoun ki pou kapav ekout ou, ki pou kapav konsey ou. Fode pa nou tous ladrog, enn move zafer sa. Sa lamars pasifik la inn termine dan Plaza, dan lespwar ki sa mesaz la inn tous enn maximum dimoun. Selman, konba la pa aret la, ena ankor enn long sime pou fer dan lalit kont sa fleo la. Mo ti pe dir ou li se enn tradision pou fet nasional, Prezidan Larepiblik ofer enn garden party dan State House. Bann dekore ek zot fami, entre autres, partisip dan sa rankont la. Dharambeer Gokhool finn akeyir plizier bann invite, parmi Premie Minis Dokter Navin Ramgoolam. Sylvana Parimamon. Zardin State House inn akeyir sa samdi la garden party tradisionel ki fer pou fet nasional. Enn randevou ki fer sak lane kot Prezidan Larepiblik akeyir parmi so bann invite bann Morisien ki finn dekore a lokazion 12 Mars ek osi zot fami. Parmi bann personalite ki ti prezan, ti ena Premie Minis Dr Navin Ramgoolam ek so madam Veena Ramgoolam. Sef gouvernman inn zwenn bann invite, finn koz avek zot ek finn pran foto. Bann manm gouvernman ek bann anbasader ti osi parmi bann nonbre invite Dharambeer Gokhool. Nouvel deor, Mark Carney finn pret serman yer kouma Premie Minis Kanada dan enn seremoni dan Ottawa. Li pe pran plas Justin Trudeau. Li pou ena gro responsabilite diriz enn pei ki dan sok apre bann menas Donald Trump. Nouvo Premie Minis kanadien, Mark Carney, finn pran so bann fonksion yer. Asterla, li bizin zer enn sitiasion konplike avek enn pei ki pe gagn per apre ki li finn vinn sib bann atak Donald Trump. Apre deseni Justin Trudeau, Parti Liberal ki o pouvwar, zot pe atann lor lexperyans bankie santral Mark Carney pou rasir bann Kanadien ki pe fer fas a enn lager ladwann ki pe tous zot lekonomi. Mark Carney finn dir ki li pre pou asiz avek Prezidan Trump pou diskit lor bann esanz komersial, me sa bizin fer an respe avek souverennte Kanada. We respect the United States. We respect President Trump. We will never, ever, in any way, shape, or form, be part of the United States. America is not Canada. Look at the ceremony we just had. We are a very fundamentally different country. Novis an politik, ansien bankie santral 59 an la finn eli sef di Parti Liberal apre demision Justin Trudeau dan Zanvie. De mo lor lasante Lepap François, li pe rekipere dousman, dousman, me bizin letan pou bann ameliorasion konkre dan so lasante, selon bann medsin. Yer, li finn fer enn terapi motris ek respiratwar ek finn konsakre so lapremidi dan bann lapriyer. Lavi Katolik finn gagn 95 an sa lane la. Se lokazion pou revinn lor levolision sa zournal la, enn zournal kominoter ek relizie. Pandan bann 40 er, zournal la pibliye osi bann lapriyer pou permet bann fidel swiv sa devosion la ankor plis pandan sa period Karem la. Candy Mongra. Se isi, Larout Nicolet dan Port Louis, ki Lavi Katolik panse, ekrir ek monte. Enn lekip, enn vintenn dimoun, zot prodwir sak semenn enn magazinn distribie esansielman dan bann parwas. Tou finn koumanse, ena 95 an de sela, dan lakapital. Li ti alor an forma newsletter, enn biltin d'informasion. La Vie catholique a commencé en 1930 et je dois dire que ça a été le premier hebdomadaire qui était diffusé toutes les semaines dans le pays. Les autres journaux, comme le Week-end, le Défi Média et tout, sont arrivés bien après. C'est un journal aussi qui reflétait de semaine en semaine la vie non seulement qui se passait dans le diocèse, mais qui racontait aussi les événements qui avaient lieu dans le pays. Kan mo finn ariv ladan, bon, nou sey kontign sa tradision la, ki enn tradision d'informasion. Ena, kouma dir, ena de lipie. Enn lipie, se ki nou dir li katolik, e so lot lipie, se ki li enn zournal. Li vinn Lavi Katolik, le journal, azordi version magazinn. E li elarzi so lespas mem, mem si so vokasion premie li lie au diocèse de Port-Louis. Nous savons bien quels sont les défis que rencontre la presse aujourd'hui et La Vie catholique est aussi impactée par ces situations quelque peu compliquées. Donc nous devons, pour pouvoir subsister, élargir notre éventail de produits, notre éventail d'offres. La Vie catholique doit aussi marquer de manière beaucoup plus professionnelle son empreinte dans le monde numérique. Nous avons déjà notre page Facebook qui est bien animée, mais aujourd'hui, nous devons avoir quelque chose de beaucoup plus structuré. Aussi pouvoir vendre nos produits de manière beaucoup plus simple, beaucoup plus à jour. Vraiment avoir cette approche entrepreneuriale. An atandan sa bann inovasion la, bann fidel katolik pe tourn zot ver bann piblikasion de La Vie catholique pou akonpagn zot dan zot fwa, plis ankor dan sa tan de karem la. Magazinn la, li ed nou, nou bann ki lapriyer. Li ed nou pou bann kiksoz ki ena ladan. Mo pli kontan lir li dan lemond karem. Bann lane pe pase, La Vie catholique pe fer so sime, tigit tigit, avek bann dimoun ki pe fer li konfians. Kote lasante, bann ka gastroanterit finn ogmante dan bann lopital, finn anrezistre 178 nouvo ka sa semenn la. Bann ka infeksion respiratwar finn osi ogmante, ikonpri Covid-19. Se prinsipalman lakoz saler ek limidite. Bann detay avek Madvi Jagannath. Depi lasemenn dernier dan bann lopital, bann ka infeksion respiratwar egi, ki konpran osi Covid-19, finn ogmante, swa 282 ka de plis sa semenn la konpare a lasemenn dernier. Bann ka gastroanterit finn osi ogmante, 912 ka finn anrezistre sa semenn la, kont 724 lasemenn de 3 au 9 mars. Nou kone sertenn konplikasion ki kapav arive avek, sirtou avek Covid ou lagrip, sirtou pou bann personn a risk, se nou kapav gagn bronchit, konplikasion pli grav, se pneumoni, e se lanfan, defwa, zot kapav gagn bann otit egalman. Donk, nou pa banaliz lezinfeksion respiratwar egi. La, li kapav koz ladezidratasion ankor pli sever kan nou gagn lagastro. E nou bizin ena sou lame seki nou apel le oral rehydration salt, nou ti serom ki nou kapav prepar li dan enn lit dlo ziska nou vwar enn medsin pou donn nou enn tretman apropriye. Bann dokter pe atir latansion lor bann prekosion ki bizin pran pou kapav limit propagasion sa bann infeksion la. Kan fer so, ena bann aliman a risk, par exanp, laviann, lavolay, lele, lezef, son bann aliman ki a risk, ki kapav avarye avek sa saler la. Donk, nou bizin konsom bann repa ki fresman prepare. E osi avek lezavers ki nou gagne se tan dernie, nou bizin pran prekosion, nou bizin bwi delo avan konsome. Minister Lasante pe apel a vizilans, sirtou opre de bann dimoun ki pli vilnerab, setadir bann dimoun aze ek bann zanfan mwins ki 5 an. Pou selebre Lazourne Mondial bann Madam, bann zelev ek manm Gender Equality Movement in Schools finn partisip dan enn lamars. Zot lobzektif se fer tann zot lavwa pou promouvwar ankor plis egalite de zanr. Anou get nouvel letan aster la, sitiasion zeneral, enn kouran der leze pe sirkil lor nou rezion. Previzion pou prosin 24 er, apre inpe lapli lokalize, prinsipalman dan lesid azordi aswar. Letan pou bon an zeneral, tanperatir minimal pou ant 20 ek 22 degre lor oter ek ant 24 ek 26 degre lor litoral. Letan pou zoli demin gramatin, dan lapremidi, bann niaz depi lenor pou inflians letan ek pou ena inpe lapli, sirtou dan lenor ek lor plato. Tanperatir maksimal pou varye ant 26 ek 29 degre lor plato ek ant 30 ek 33 degre lor lakot. Lamer pou for andeor resif avek bann vag sidwes ki pou anviron 2 met 50. Mare pou ot 2h01 ek 14h10, li pou ba 8h24 ek demin 20h13, soley pou leve demin 6h12. Sa zournal la pe fini isi. Madam, misie, mersi ou finn swiv li. Mo retrouv ou demin midi pou enn lot pwin lor laktialite. Bonswar.